Ee wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir déi lescht Emissioun vu Mamer TV fir d'Joer 2019. A wéi kéint et aneschtes sinn, mir fänken direkt mam Kleeschen un. Allerhand fir ze kucke, fir ze schmaachen aus dem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn ons Pellen beieneen an enger Rei. 'T läit och hee do fir däin Iesse, duerfir bréng ons Spillgezei. 'T läit och hee do fir däin Iesse, duerfir bréng ons Spillgezei. Tip top a mam Moveepot der Feier. Da muss man nach rüber kleeschen. De Kleeschen huet schonn e klengen Tour duerch d'Gemeng gemaach. E war elo déi lescht zwéi Deeg duerch d'Schoulen, huet en Tour gemaach, war am Cycle 1, am Préscolaire, am Précoce bei de Kanner. An haut ass de Kleeschen elo hei bei eis. Ech hunn och schonn e klengt Wuert konnte mam Kleesche schwätzen. De Kleeschen huet mer gesot, dass déi meeschte Kanner alleguerte ganz léif a ganz brav dës Joer erëm waren. Dir, léiwe Kleeschen, wëll ech Merci soen. Ech si frou, dass du erëm hei bass dëst Joer, dass du däi Wee fonnt hues op Mamer. Trotz deem kale Wieder bass du erëm nees bei eis. Am Numm vun alleguerten de Kanner, déi hei mat ganz vill Freed a mat ganz groussen Aen op dech gewaart hunn, soen ech dir villmools Merci. Mir sinn hei ukomm an esou en Empfang, wéi mer hei bei Iech kritt hunn, dat huet de Houseker an ech ganz gären. Den Empfank vun de Kanner vun der Museksschoul, dee gëtt all Joers besser, dat muss ech soen. Säit deene ville Joren, wéi ech heihinner kommen, scho bal 15 Joer an de Kinneksbond, also ech muss soen, esou voll wéi de Sall dëst Joer ass, war en nach ni. Dat ass e gutt Zeechen. bei Mamer Schlass. Och dëst Joer heescht et zu Mamer. Alles op d'Pist, op d'Äispist! Do kënnt der gratis är Ronnen dréinen. Dir kënnt är eege Schlittschong matbréngen, kritt der awer och op der Plaz gratis geléint. Genéisst och flott Owenter an eisem gehëtzte Chalet. Weider Informatiounen op Facebook an op mamer.lu. Inklusioun amplaz vun Exklusioun. Wat et domadder op sech huet, dat gesi mer an eisem nächste Reportage. Den éischten Inklusiounsdag an der Gemeng Mamer. De Franci Werquin war fir eis ënnerwee. Majo, also d'Inklusiounskommissioun, déi ass am Joer 2017 no de Gemengewahlen an d'Liewe geruff ginn. An eis Missioun ass un sech derfir ze suergen, datt eis Gemeng eng Plaz gëtt, wou d'Leit sech alleguer kënne wuelfillen, wou jidderee sech hei doheem spiert, wou jidderee kann um soziale Liewen deelhuelen an all déi Saache maachen, wou e Loscht drop huet. Dat heescht, datt eis Gemeng och barrièrefräi gétt, souwuel, soe mer mol, déi fir d'Mobilitéit wéi och déi am Kapp Barrièren ofschafen. Dat ass déi éischte Kéier, datt mer esou e Fest organiséiert hunn. A mir haten iwwert den Dag hate mer Atelieren organiséiert. Mir haten eis do och Hëllef geholl bei 4 verschiddenen Associatiounen. An dat war Mir wëllen Iech ons Heemecht weisen, dat war GML, dat ass d'Gesellschaft fir Musiktherapie zu Lëtzebuerg, an dann och nach bei der Ligue HMC. An och nach am Jugendhaus Mamer. A voilà, an do ass haut de Mëtten hu se e Kachatelier gehat, wou se ganz Koup Spezialitéiten aus deene verschiddene Länner gemaach hunn. An dann ass méi spéit am Dag ass nach en Danzatelier gewiescht an et war och nach e Musekatelier. An do konnten ewéi gesot d'Leit och vu bausse matmaachen an awer och intern konnte mer e bësse wiesselen. Dat heescht, dat war haut de Mëtteg scho gelieften Inklusioun. An den Owend gesäit een konkret d'Resultat vun all deenen Atelieren. Jo, mir sinn wierklech immens frou, well éischtens kënnen d'Leit elo hir Ateliere presentéieren, also dat wat se iwwer den Dag gemaach hunn, souwuel wat se gekacht hunn, wéi och wat se ageübt hu vun Danz oder vu Musek. Herno kënnt nach eng Jam Session. An ech mengen och, wann een an de Sall kuckt, et sinn esou vill verschidde Leit hei an dat war genau dat, wat mer wollten, datt se wierklech, datt jidderee sech hei wëllkomm spiert, datt jidderee seet, hei dat doen ass eng Plaz, wou ech kann hikommen, hei sinn ech Gär gesinn an hei fillen ech mech wuel an dat war un sech eis Missioun. An dann hu mer haut eng Familljefoto gemaach, dat war wahrscheinlech déi gréisst, déi mer jee gemaach haten, oder an de leschte Méint op jidde Fall. Et sinn och Schecken iwwerreecht ginn. Jo, voilà. Bon, d'Gemeng ënnerstëtzt eis natierlech als Kommissioun an well mir esou eng gutt Hëllef kritt hu vun deene 4 Associatiounen, Well ouni déi wär d'Fest wierklech, hätt mer et net kinnten esou maachen, wéi mer et elo hei gemaach hunn. Et wär eppes ganz aneschters ginn. An du huet d'Gemeng sech natierlech spontan bereet erkläert, all Associatioun e Scheck vu 500 Euro ze iwwerreechen, wat déi och immens gefreet huet. An de Käpp vun de Leit ass leider Inklusioun an Integratioun ganz dacks nach dat selwecht. Mamer huet awer zwou Kommissiounen, eng Integratiounskommissioun an eng Inklusiounskommissioun. Wat ass dann do den Ënnerscheed konkret? Jo, also ech mengen am beschte kann een et u sech anhand vun engem Bild erklären. Mir hunn zum Beispill eng Gesellschaft, soe mer einfach, dat ass eng Gesellschaft esou wéi gro Punkten, voilà, an da ronderëm si Leit an déi sinn ausgeschloss. Dat ass dann Exklusioun, dat wëlle mer jo op kee Fall. Integratioun ass, mir hunn nach ëmmer d'Gesellschaft mat eise groe Punkten an do sinn der puer Leit, déi sinn aneschters an da probéiere mer déi an déi Gesellschaft eran ze integréieren, esou e bëssen esou eranzedrécken an en Eck. Awer Inklusioun ass un sech eppes aneschters. Inklusioun heescht, mir huelen all Mënsch esou wéi en ass, a senger Individualitéit an egal wéi al en ass, ob en eng Behënnerung huet, ob en aus Lëtzebuerg kënnt oder och net, ob en aner Reliounen huet. Mir hunn all déi Leit a mir mëschen déi an dann hu mer ganzt Faarwespill. Dat heescht, et gëtt keng Normgesellschaft, mee mir sinn alleguerten d'Gesellschaft. Esou wéi mer si si mer gutt. am CIPA, eng Traditioun alle Jahre wieder. Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer. Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Hey! Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer. Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad An elo lecker zesummen! Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag Ech wënschen iech all e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer. Mir sinn hei am CIPA zu Mamer, wou d'Kommissioun vun der Famill an dem drëtten Alter zesumme mat dem mat der Gemeng Mamer an dem Personal aus dem CIPA eng flott Chrëschtfeier organiséiert. Dës Feier ass fir all Bewunner hei aus dem Haus. Mir hunn e sympatheschen Orchester organiséiert, deen d'Leit mat ganz flotte Chrëschtlidder duerch den Nomëtte soll soll bréngen. Duerno kréien all d'Leit en Owesiessen an als Ofschloss e Stéck Büch als Dessert. Et ass eng Traditioun dës Chrëschtfeier hei am CIPA ze organiséieren a mir sinn ëmmer erëm frou wa mir, genau sou wéi och d'Leit dat kënnen erëm drun deelhuelen, mat kënne sangen an och mat kënne feieren an et soll och esou eng Traditioun bleiwen. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot, der Kommissioun vum Drëtten Alter, mä d'Presidentin huet scho geschwat, a last but not least och vun der Direktioun vum CIPA, mä ech mengen, déi gesitt Der méi oft, wollt ech Iech soen, dass ech d'Éier hunn, Iech häerzlech hei wëllkomm ze heeschen. Eise Député-maire Gilles Roth an de Schäffe Roger Negri si leider, loosse sech leider entschëllegen, well se aner Verflichtungen hunn. Ech begréissen och d'Vertriederin vum Club Senior, d'Madame Parilla, hei bei eis. Dir wësst, de Club Senior op der Kap ass keng Konkurrenz vun eiser Amiperas, well si schwätzen eng aner Kategorie un, si si 50 plus. Déi Leit, déi also interesséiert dodru sinn, déi kënnen sech gären op der Kap am Club Senior mellen. A si kënnen sech awer och natierlech als Member vun der Seniorenamicale hei zu Mamer aschreiwen. Wann d'Vertrieder vum Schäffen a Gemengerot haut hei si fir dës Feier, ass dat fir Iech ze weisen, datt mir Iech als vollwäerteg Matbierger vun eiser Gemeng consideréieren. De CIPA Mamer, fir dee mir vu villen Nopeschgemenge beneit ginn, ass matten am Duerf an dat ass och gutt esou. Dat ass och keen Zoufall. Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn héieren, datt eis Aktivitéiten, haaptsächlech am Summer, net all Mënsch heibanne gefalen. Dat akzeptéiere mir natierlech. Ech wëll Iech awer soen, dass mir dat net maache fir Iech ze belästegen, mee mir maachen et am Fong geholl fir Inklusioun an eiser Gemeng. Ze liewen an ze fërderen. Ënner Inklusioun versteet de Schäfferot all Bierger, ob jonk oder manner jonk, Lëtzebuerger, Net-Lëtzebuerger, egal wat fir eng Hautfaarf, mat der Mobilité réduite oder ouni, an esou weider zesummenzebréngen. Duerfir wäerte mir och d'nächst Joer déi eng oder déi aner Manifestatioun organiséieren a virun allem och fir déi Sportbegeeschtert d'nächst Joer d'Futtball, Futtball, ass et Weltmeeschterschaft? Op aller Fall Europameeschterschaft, seet den Här Gieres mer, wäerte mer och op aller Fall déi Haaptmatcher live iwwerdroen, also sougenannte Public Viewing. Dir gesitt, léif Leit, de Schäfferot huet nach esou munches wëlles. An ech denken, et ass och dat, wat d'Bierger vu Mamer froen. Ech wëll awer de Mikro net laang mobiliséieren, fir dass Der kënnt schnell danzen a sangen a schonkelen. Ech wëll nach eng Kéier der Familljekommissioun, ënnert der Madame Simone Frank, Merci soe fir hir Aarbecht, déi se säit Joren am Intérêt vun de Familljen an eiser Gemeng mécht, der Direktioun vum CIPA, An och fir déi gutt Zesummenaarbecht mam Schäfferot. An da wëll ech zum Schluss dem CIPA an och deenen eelere Leit hei zu Mamer Merci soen, dass se komm sinn hei. An ech géif soen, ech wënschen Iech eng friddlech Adventszäit, schéi Chrëschtdeeg, eng gutt Gesondheet an alles Gutts am neie Joer. Je ferai de te pour un simple rendez-vous pour un fleur avec toi je ferai des folies pour arriver dans ton lit pour un fleur avec toi pour un petit tour au petit jour entre tes bras pour un petit tour au petit jour entre tes bras ah non, hey la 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 Winter Moments beim Mamer Schlass. Och dëst Joer heescht et zu Mamer. Alles op d'Pist, op d'Äispist! Do kënnt der gratis är Ronnen dréinen. Dir kënnt är eege Schlittschong matbréngen, kritt der awer och op der Plaz gratis geléint. Genéisst och flott Owenter an eisem gehëtzte Chalet. Weider Informatiounen op Facebook an op mamer.lu. Et war erëm sou wäit, Déi mat Freed a Spannung erwaarten Äispist beim Mamer Schlass gouf pünktlech fir d'Ouverture vun der Chrëschtsaison a Betrib geholl. Ob mat geléinten oder eegene Schlittschong, hei gëtt et Spaass fir Grouss a Kleng, fir Al a Jonk. An esou huet de Buergermeeschter Gilles Roth wéi an de vergaangene Joren zesumme mam Schäffen a Gemengerot d'Äispist 2019 a Betrib geholl. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay, Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day, To save our souls from Satan's power when we had gone astray, Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy, Oh, tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Jewry this blessed babe was born and laid within a manger upon this blessed morn the which his mother Mary Winter. Moments bei Mamer Schlass. Och dëst Joer heescht et zu Mamer. Alles op d'Pist, op d'Äispist! Do kënnt der gratis är Ronnen dréinen. Dir kënnt är eege Schlittschong matbréngen, kritt der awer och op der Plaz gratis geléint. Genéisst och flott Owenter an eisem gehëtzte Chalet. Weider Informatiounen op Facebook an op mamer.lu. De Vernissage zur Ausstellung vun de Caper Piwitschen gehéiert all Joers zum Mast an der Gemeng Mamer. Dir Dammen, Dir Hären, léif Frënn vun de Caper Piwitschen a vun der ONG D vun der FNEL. Ech hunn haut d'Éier an d'Freed, Iech op dem Vernissage vun eiser Ausstellung Peinture et Sculpture 2019 häerzlech wëllkomm ze heeschen. Ech si frou, dass Dir haut zu sou vill Leit hei, Iech hei zu sou vill Leit begréissen ze kënnen an ech si besonnesch frou, dass eis Gemengevertrieder sech Zäit geholl hunn, fir haut den Owend hei derbäi ze sinn. Duerfir begréissen ech och ganz speziell den Här Roger Negri, éischte Schäffen, an den Här Marcel Schmit, Schäffen an Kulturschäffen. Et ass elo scho fir d'uechtzéngt Kéier, dass mer déi Ausstellung hei op der Kap an der Galerie organiséieren. Dat heescht, dass mer vun 2002 un, vum éischte Joer, wou déi Galerie hei hir Dieren opgemat huet, déi Ausstellung organiséieren, an dat onënnerbrach bis haut. Virun 2002 war dat Gebai hei e Maschinneschapp vum Kaper Lokalveräin, wou déi Kaper Bauere verschidde landwirtschaftlech Maschinnen hei ofgestallt haten. D'Gemeng huet am Joer 2001 dës Raim zu enger flotter Galerie ëmgebaut, déi sech ganz gutt eegent fir esou eng Ausstellung ewéi dat hei ze presentéieren. Et ass och fir d'zweet, wou mer mat der ONGD vun der FNEL als Partner zesummeschaffen an déi Zesummenaarbecht klappt ganz gutt. Mir hunn och dës Joer erëm, genau wéi déi Jore virdrun, fäerdeg bruet, Kënschtler heihin ze kréien, déi bis iwwert d'Grenze vun eisem Land eraus bekannt sinn. Jidderee vun hinnen huet seng Wierker schonn op renomméierten Ausstellungen, esouwuel hei am Land wéi och am Ausland, presentéiert. Et sinn dat an der Molerei de Fernand Bertemes, de Marc Bertemes an de Patrick Sadler. An als Sculpteur hu mer dëst Joer de Gérard Claude hei bei eis. Fir déi 3 Moler ass et fir d'zweet, dass si hei bei eis op der Ausstellung sinn. De Marc Bertemes huet schonn 2010 hei ausgestallt an de Fernand Bertemes an de Patrick Sadler hunn 2011 hir Wierker hei presentéiert. Léif Artisten, Kënschtler, Dir Dammen an Dir Hären, et ass mer eng Éier, am Numm vum Schäfferot, en présence vum Roger Negri, Här Buergermeeschter, Dir léisst sech entschëllegen, den Owend hei e Mot de bienvenue ze soen. Ech mengen, et gëtt zwou Saachen, déi ee sécherlech net kann aus der eiser Gemeng an och speziell vun der Kap ewechdenken. Dat ass éischtens emol d'Frënn vun de Caper Piwitschen an zweetens d'Galerie. D'Frënn vun der Caper Piwitsche sinn trotz hirer hirer zwanzegjäreger Existenz, mengen ech elo, als Frënn vun de Caper Piwitschen nach ëmmer ganz dynamesch a jonk. D'Galerie op der Kap, déi brauch e klenge Lifting, däers si mer eis bewosst. De Roger als responsabele Bauteschäffen huet och do déi néideg Schrëtt an d'Wee geleet. Mir hunn och schonn en Architekt hei gehat. Mir waren och eng Kéier hei mat der Kulturkommissioun a mir wäerten dat selon les possibilités vum Architekt, dee ganz vill Aarbecht huet, selon les moyens financiers vun der Gemeng, well ech mengen, mir sinn eng aarm Gemeng, wäerte mer dat an d'Rei setzen an nächster Zäit. Also dee Verspriechen, dat ginn ech Iech. Ech kann awer elo keen Datum drop setzen, mä op alle Fall, mir wëssen, datt et muss gemaach ginn an et wäert och gemaach ginn. Trotzdeem mengen ech, Dir hutt dat erëm flott arrangéiert. Dir hutt och wierklech et fäerdeg bruet, erëm eng Kéier éischtklasseg Kënschtler heihinner ze kréien. Dofir muss ech Iech félicitéieren. Ech weess net, wéi Der dat fäerdeg bréngt, mä ech mengen, Dir hutt do Relatiounen, déi Der spille loosst zënter Joren. A well Der dat seriö maacht, sinn si och ëmmer bereet, fir erëm zrëckzekommen. Dat wor et fir d'Joer 2019. Mamer TV mécht elo eng kleng Paus an da gesi mer eis de 15 Januar 2020 erëm. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot souwéi och dem gesamte Personal vun der Mamer Gemeng wënsche mir iech besënnlech Feierdeeg an ee gudde Rutsch.